30-апрельда Жоғарғы кеңешнің депутатлары хүкімет рахбарлиге тәкліф етілген Темир Сариевнің номзодлигіні ва у тәкліф қылген хүкімет тәркебі білен тізіміні мақұллады. Унда иғында қатнашкен хүкіметнің тәркебі білен тізімі мақұлланды. Унге иғында іштірок еткен 102 депутатның 97-сі мақұл деген оваз берді. Хүкімет тәркебі өзгерішсіз қолды, бірақ бош тұрген министрлік орынларге Темир Сариев тәкліф қылген номзодлар қабул қылынды. Масалан, Иқтисод министрлігіге премьер-министрнің маслахатшысы Олег Панкратов, Моля министрлігіге Иқтисод министрнің орынбасары Адылбек Касымалиев, Транспорт ва коммуникация министрлігіге Қырғыз темір жолы ишханасының рахбары Арғынбек Малабаев номзодлігі мақұлланды. Енді 6 майда парламентта яңғы хүкімет қасамиет қылып, фаолиятыны бошлайды. Собық премьер-министр Жомарт Отурбаев өз аризасы білен вазифасынан кеткен. Қафсыз шахар бойынша тендерін өткізішке хам ғолыбны анықлашты қонун бұзарликлерге ел қойылген. Давлат хусуси хамкерлік асоста амалге ошырлай өткен Қафсыз шахар лойхасы тендерін өткізішті. Қонун бұзышлар анықланганны Бош прокуратураның матбуат қызматы білдірді. Қырғызстан Республикасы ішкі ішлер министерлігі тендер қонун бұзышлар білен өткенні такитлап, 25 мартта Бишкек райолар ара судуге мұрожат қылген. Ішкі ішлер министерлігі 2014 елнің 29 октябрда ва 2015 елнің 27 январда өткен тендерінің нәтижелерін юққа чықарышына талап қалмақта. Тендерін өткізген комиссия тендерін өткізіштегіні қонун бұзылмастан ғолып деп Стилсофт ішқонасыны танлаштаге қонун бұзышларге ел бергенні Бош прокуратура текшірулар жарайонда анықлайген. Бошқа Брауның паспорты білен Түркеге үчіп кетшіге харакет қылген фуқара үшленді. Ош аэропортыда Бошқа Брауның паспорты білен Түркеге үчіп кетшіге харакет қылген Қырғызстан фуқарасы үшленді. Бұхақта давлат чегера хызматыдан хабар қылышты. Малымат көкөрі 1982 елі тұғылген исмі ашкөр етілмеген айол, Бошқа бір айолының намиге берілген паспорт білен Ош Истанбул рейсі арқалы өлкеден чықып кетшіге харакет қылген. Бірақ жинаетке қадам қойген айол үшленіп, хуқны мұхафаза қылучы ходымларге өткізіп берілген. Енді тоғлі ва олыс дұқұдудларда яшаучы фуқараларының нафақаға чықш яшы ұзайшы мүмкін. Давлат іштимаи фонды юқарыдагі категорияларыны өзгертіріш бойча қонун лайқасыны тәкіліф қылды. Мүнге көрі тоғлі райондагілерінің нафақаға чықшы 3 елге, ұза құдудлардагілерінікі еса 1 елге ұзайтырлады. Агар лайқа мақұлланса, бұ категориядагі нафақа алучыларының соны 1 елді 210-дан 3000 адамге қысқарады. Батафсыл навбаттагі лавхада. Ijtimoiy fond haftaning boshida Jo'g'or kengashining yig'inida baland tog'li va uzoq hududlardagi fuqarolarning nafaqa yoshini o'zgartirish bo'yicha qonun loyihasini taklif qildi. Qonun loyihasiga ko'ra, baland tog'li hududlardagi yashovchilarning nafaqa yoshini 3 yilga, olis hududlardagi fuqarolarning nafaqa yoshini esa 1 yilga uzaytirilishi mumkin. Erkak kishilarimiz 55 yoshdan emas, 58 yoshdan, 3 balalı ayollar 45 yoshdan emas, 48 yoshdan. Әлемі үш балаға чейінгі балалу аялдарыңыз 50 жаштан емес, 53 жаштан шыққанға ақылу деп қаралатады. Малыс қаймақтарда жашаған аялдар 55 жаштан шыққан болса, 56 жашқа. Әлемі еркектер алыс қаймақтарда жашаған 60 жаштан шығып келшкен, бұлардық 61 жашқа. Ijtimoiy fond boshqarmaligi bergan ma'lumotga ko'ra, mamlakatda baland tog'li hududlarda yashovchi hisoblanib, nafaqa olganlarning soni 23 mingdan ortadi. Agar loyiha qo'llansa, mazkur kategoriyadagi nafaqa pulini oluvchilarning soni 2 yoki 3 mingdan ortiq kishiga ozayadi. Bu esa davlat g'aznasidan har yilda 160 million so'mni tejaydi. Сразу же, 2016 жылдың январынан 3 жылға жылып кетеді деген сөз емес, бұлар етап-етабы менен. Мысалы үшін, бик толы шартта жашағандардықы 6 айдан жылып отырып 3 жылға, әлемі алыс қаймақтарда жашағандардықы 6 айдан жылып отырып 1 жылға. 2016-51 жаш, мысалы үшін, айылдар 55-6 айға толғандыр шығады. Hozirgi vaqtda taklif qilinayotgan loyiha jamiyatda qarama-qarshi fikrlarni yaratmoqda. Ayrim fuqarolar tog'li hududlarni dengiz sathiga qarab nafaqaga chiqish yoshini aniqlash kerak degan fikrlarni bildirdi. Chunki loyihani qo'llash bilan yashash uchun qiyin bo'lgan hududlardagi fuqarolarga salbiy ta'sir ko'rsatib qo'yish mumkin. Fuqarolarning ko'pchilik qismi nafaqa yoshini o'zgartirishga qarshi. Pensiya yoshini uzatgan biz noroziz. 60 yoshdagi pensiyaga chiqarishmaydi. Hozir degan o'qu degan diplom bo'lgani bilan ish yo'q, staj yo'q. Елдер қиыншылықта қарып кетіп жатады, 60 жасқа жетпей қарып жатады. 60 жасқа жетіп, қандай біз пенсияға шығамыз үміт қыламыз. 96 жастағы бір
немар, соуш нардегер, ошол калды, анан кийин 83-84 чыккан бир аксакал бар, ошол гана катышып атат. А калганы 60-тан төмөн. Демек жалпы жаштын деңгээли төмөндөп атабайбы да? Эмнен себебинен? Ушунун деңгээлинен да? Жок, макул эмесмин. Мисалы үчүн 50 жаш, 53 жаш кылган дегени чейин ошондо чыккан ол бул бекер сөз. Жок дегенде 40 жаштан чыгарышпайбы? Аялдар эмне илгертен иштеп келип анан кийин онун көрө 60 жаш кылып койсун, өлөрдө пенсия албай эле кете бере эле. Суксур Айтбаева Новкатнын Көкбел кышлогунун жашоочусу. Мазкур кышлок тогуу худудлардын каторуна кирген үчүн жашаш шароити оор, иштеш үчүн хам имкани жок. Жашоочулардын көпчүлүгү нафака пулу менен күн кечирет. Ушул себеп нафака жашын өзгөртүш унун үчүн катта ахамиятка ээ экенин айтат. Жакын убакыттарда нафакага чыгыш үчүн аракет кылыпаткан турмуш ортогум экимиз үчүн кыйын болот дейт Суксур Айтбаева. Бардык эле кайракка жерде жашайт да, эми пенсия менен иштеп атышат. Пенсия менен эле жашайт. Башка иш жактан бизге эме мындай эме жок. Каржылаган эч ким жок да. Каржылабайт, эч ким каржылабайт. Только пенсия менен, пенсия Көкбел айылы ушу пенсия менен эле жашайт. Суу ошо суу жок. Болсо эми азмаз карточка болот, анан болбосо башка нерсе болбойт деп. Жамаат арбабы Төлөгөн Келдибаевдин сөздөрүнө көрө, конун лайкасы кабыл кылынса мамлекетте ички ва ташкы мухажирликтин көбөйүшүнө себеп болот. Чүнкү жашаш шароитинин кыйынчылыгы себеп барышка жери болмогондор чет давлаттарга көчүп кетиш тахмини жогору дейт. Унда жашоочулардын жерлери бош калып, чет давлат тадбиркорлорго тарттырып жибериши мүмкүн. Бул деген кыргыз элине болгон, мамлекетине болгон чыккынчылык деп эсептейм да. Анткени биз ошол шаарды татаал аймактарга алардын пенсиясын көбөйтүп жашын кайра азыраак кылып жашыраак мындай эле пенсияга чыкканга пособиялар менен камсыздаганга алардын жолдорун оңдоп бергенге мектептерди куруп бергенге биз колдоо көрсөтүшүбүз керек. Келдибаев кошумча кылышча казнаны тежеш менен мамлекетин ривожлантырмай солугуларды топлашны жолго коюш керек. Шундагина мамлекетке катта пайда кирет. Такидлеп өтүш лазым болгон яна бир нерсе мазкур канун лайыхасында тууган нагирондордун ата-анасы хам каралган. Унда нагирондордун 8 жашкача тарбиялап катта кылган ата-ананын нафака жашын 20 жылга таминлаш болсо, баскыч-баскычы менен 53 жаштан 50 жашкача нафака жашын кыскартырыш каралган. Мадина Лобек кызы Назгүл Охунова, Азам Бузуреков, Ынтымак. Игирма токузунчу апрелда Сузок районунун Көк Арт дарыясындагы суунун көлөмү көтөрүлүп, кыргоктагы дамбанын 800 метрин суу жууп кеткен. Худудагы Ынтымак кышлогунун 54 үй жайга хавфли вазият жаралган. Хозурки вакта дарыянын кыргогун мустахкамлаш иштери алып барылмакта. Бу хакта Фавкалатта холатлар министрлиги матбуот кызматы билдирди. Мазкур министрликнин Жалобот облусу суу ва сел ташкындардан химоя кылыш бөлүмү мутахассислари назоратында кошумча дамбалар куруш иштери алып барылмакта. Бүгүнкү күндө Көк Арт дарыясында суунун көлөмү секундуга 80 куб метр болмокта. Такидлеп 15-16 апрелдеги яугынгерчилик боюс Жалобот облусундагы Көк Арт Кара Үңкүр дарыялардагы сууларынын көлөмү көтөрүлгөн. Худудагы дарыя көлөмүнүн көтөрүлүшү хонодонлорго хавфли вазият жараткан. Бүгүн Ош шахар биринчи поликлиникада шахар ва областтагы дин ходымларга шифокорлор кызамык ва кызылча боюнча түшүнчө беришади. Унда дин вакилдерге өсүмүрлөрүн эмлешке жиберишне вакцина таркибида халал моддалар барлыгы туурасында маалыматтар айтылады. Бу хакта Республика соолуктун саклаш марказынын жанубий вакилдиги рахбары Эркегүл Исманалиева билдирди. Дин ходымлары хажга барыятканда эмлештен өтүшөт. Кийин балаларын кызамыкка каршы эмлешке жиберишден баш тартыятканы нотогру. Биз мана ушулар туурасында түшүнчө беребиз деди. Бүгүнгөчө Ош шаарында 14000 талаба кызамыкка каршы эмлештен өткөн. Оммавий эмлеш 12 майда башталды. Республика эмлеш марказынын апрель айындагы маалыматы боюнча диний көз караштан өлкөдө эмлештен баш тарткандардын саны 1000 арткан. Куранжондотхо фильми давлат топшырыгы менен 2014 жылы суратка алынып, унга давлат бюджетинен 1,5 миллион доллар сарфланган. Унинг тақдимоти өткөн жылы 31 августта Кыргызстандын мустакылык күнүдө болгон. Куранжондотхо фильми Эрон пайтахты Техрон шаарында өткөн 33-чү халкаро Фэджер кинофестивалда хакемлердин махсус алтын байрак мукафатына сазовор болгонун фильм режиссёру Садык Шернияз Facebook иштимаий тармагындагы сахифасында жазды. 33-чү халкаро Фэджер кинофестивалы 25 апрелден 2 майга кечә
Техрон шахрыда өткен. Фестивальді штрок етіш үшін Австрия, Германия, Швейцария, Франция, Британия, Ирландия, АКШ, Бельгия, Италия, Туркия кәбі давлатлардан 300-ден ортық кино келіп түшкен. Тарғы фильмнің режиссері Садық Шерниоз білдіргендай, шубілен Куранжан Дотхо 12-ші саурын алмақта. Бүнгече Куранжан Дотхо фильмі АКШ-ты өткен фестивальді ең яқшы кино деп топылген. Қылышты мезінді өлгінден артығы не бар әлі?